Oh, molweni bethu nani, molweni bantu base-South Africa, molweni bantu baseMzantsi endibathandayo. Ndihlutshwa yinto enye, ndihlutshwa yinto yabantwana, ndihlutshwa yinto kaRamaphosa yongayihoyi into yabantwana abatya ii-drugs. Sibhidiwe ngabantwana bethu ezindlini zethu, sibhidiwe. Abantwana bethu sibhidiwe ngabezindlini zethu abatya ii-drugs. URamaphosa akayichaphazela noyichaphazela tu into yangaphandle yabantu bangaphandle abathengisa ii-drugs. Liyaphi na bethuna nelizwe liyaphela. Aba bantu bangaphandle bagqiba abantwana bethu kuze bona bathathe eli lizwe baphelise ingqondo ngoba ezi drugs kuyabulawa, kwenziwa yonke into. Abazali babulawa ngabantwana, akukho nto yenziwayo. URamaphosa uthula uthe cwaka, kutya abantwana iityhefu, akukho nto yenzekayo, bayafa abantwana. URamaphosa uthe cwaka. Bethunani kuthiwa makubhekwe phi? Kuthiwa masiye phi? Apho masiye khona sixakiwe singabazali, ndixakwe mna kuqala. Xakiwe ngabantwana bethu abatya iipilisi. Akayichaphazeli uRamaphosa, akayichaphazeli tu akayichaphazeli. Kwanakele eli lizwe asazi noba liyaphi na.